phaa kuverse 12 ihlona wabasithi ukutshatyalwa kwalona kweSodom neGomora. That means ngoku uThixo wanele ngenyanga because akho umsindiswayo ofumanekayo. Ngoku uzayithini? Uzayitshabalalisa. Hallelujah. So kweli lethu ke ngoku ixesha namhlanje uyakwazi uba kwenze izinto zenziwa ngubani? nguSathane. Njalo uThixo khona uyakwazi uthi xa umvumele uSathane enze nxa ungekho mtheni ohoye uThixo. Hallelujah. Amen. Okanye yena ngokwakho ukuthi xa edinyiwe into enzayo yiloo mbingqi leyo, yiloo ndawo leyo, nguloo mzi lowo, nguloo mntu lowo amtshabalalise. Hallelujah. Amen. Ngoba uYobhi wayelingwa nguThixo, yabo, wahlala uThixo meeting nabani? noSathane, engamenywanga. Hallelujah. uSathane wafuna ubomi kaYobhi, qha uvale uThixo theni wamkhuseleka. Hallelujah. Amen. And then wathi ke uThixo ndiyavula ngakuye umbamba umcuphu uYobhi, yabo, kuvula bani uThixo. That means zonke into zingenzeka ngoba uThixo theni evumile uba mazenzeke. Xa ngafuna uthini? Azizenzeka. Hallelujah. uSathane kuthi hayi efuna into notheni akavumi uThixo ngoba uYobhi yathini? Uyathandaza. neGomora ngekudala lathakazisa into uAbraham watheni? wayithandaza. nefemeli ngekudala yagqitywa into utheni wena? uyathandaza. nomsebenzi wangekudala waphela into nawe wena utheni? Uyathandaza. nendlu yangekudala yaphela into nawe utheni? Uyathandaza. nebandla ngekudala laphela into nawe utheni? Uyathandaza. nemali ngokungasenayo nesento nawe uyathini? Uyathandaza. Hallelujah. Amen. So izinto esizifuna uqala namhlanje sawufuna